Sheila Ainembabazi ahabw'amakuru gaitu ag'enshonga. Tutwire nitukureetera amakuru agarikukwata aha beetsimbireho nana ebirikufa omuri Isingiro ey'amatemba ahabw'ebyo ebiriyo. Eriizooba twagambaho n'omuny'eishengyero w'ekicweka eki kandi okwatiire rwangisiriza ebendera Honourable Minister Bright Rwamirama kandi yaashoboorora ngu aha birikukwata ahari Atwine James nari shi ou abaingi barikumanya nka King James okwihwa omu karuuru aka tabyineho eki arikubimanya kandi tiwe yaahaireyo okwetomboitwa kwe aha kitongore ekya UNEB. Nk'okuzimbwa akatare okatonganisa omuhanda. Omwana ogu aketsimba omu purayimare. Tukaza omu purayimare twahakana. Yaarumba naarwara ezangye kandi naakindondaho naamwekiza. Kiri aha kiri documented imwe nimumanya ab'amahurire kwonka nimwanga kubigamba imwe itwe itwe nitwe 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 murikupankinga nitwe murikuteera ebikonde. Akarumba rurara ezangye baatuheereza road map ku naaza aha gombora nawe azeyo aza omwe kwonka aija arumba ezangye kandi nandwana kukinyihaho naamwekiza Poriisi ya intaviininga yaamwihaho obururu bwa purayimare bwaho. Yaaruzinga miserably naamusinga yaaza omu tribunal orubanja rwamusinga. Ka naimwe ab'amahurire obu murikutaho James akanjuma time neija kuhika Naashoboroka. Omuringo nigwo gumwe twayongyera twagambaho na Karuhanga Nelson kandi ogu niwe yaashoboorora oku yaateireyo petishoni ye aha kibiina aha kitongore ekya UNEB kandi yaashoboorora n'enshonga eyaamugyemesereize yaatayo okwetomboitwa nikwo kumwe. Ku naabaire ndi aha mass media ni za WhatsApp, za Twitter, naashangaho documents. Nainga ebi turikweta ebipapura by'omwe owaabaire ayetsimbire aha isingiro ou barikweta Atwine James. Naagyezaho kwetegyereza ebipapura, ku naabyetegyereize bikaba biine reference. Reference emwe ekaba eri EA stroke GEN stroke 41. Biine index number U 2006 stroke U 2003 stroke 506. Ekyakabiri kikaba kiine EA stroke GEN stroke 40 with index number U1 4 36 stroke 038. Ku naaherize kubireeba, naabicekinga. Ekyabaire kiri ekya O level, naaza kureeba naareebamu za X ibiri na n'omwenda gumwe. X ekaba eri omu history, X eyakabiri ekaba eri omu biology kandi na mathematics akaba ainemu omwenda. Kurugiirira ebi ndikumanya, eki turikweta non-evidenced grading eyabaireho omu 2003, ku naareebire eri na n'eya 2003 kandi ndikubimanya naagira nti ka mbicekinge tureebe. So naareeba ngu UNEB Eine oku ansaringa. Nelson yaayongyera yaatushoboorora ngu enyimaho hariho amashomo agaabaire gari compulsory nari shi garikugyemeserezibwa abanya-Uganda kushoma kandi agarikugira ngu omuri ago King James taragahikire kandi ekyabaire kitarikwikirizibwa kumuhaisa certificate y'okugira ngu akahika. Itwe tukashoma 2001 Turikumanya ngu history ekaba eri compulsory, biology ekaba eri compulsory, mathematics ekaba eri compulsory. Mathematics ekaba edetermininga grade, biology ekaba eba eri science. Ku wabaire oremwa physics na maths oguma na biology, baba niyo ei baija kwejunisa omu kukuguredinga. Kwonka in this contest, omushaija ogu biology aine X, history aine X, Kandi na mathematics aine omwenda. Eky'okumanyisa ngu UNEB eshemereire kuba neija eka answeringa whether omuntu ogwe yabaire ari supposed kutunga certificate ahabw'okuba certificate tinkagireebire nanye nindeeba verified document. Nelson Karuhanga yayongyera yatushoboorora ngu hariho ebintu ebi omuntu oshomire ashemereire kuba aine ebi barikumureeberaho kandi bakakakasa ngu akashoma. Eky'okubanza nooba oine identity card y'eishomero. Ekyakabiri, ku okuba washomiire omu ishomero eryo, oshemereire kuba oine other documents ezirikwija nka pass slip ekaija na n'ekyo. Hati ebyo byona mbishabire UNEB. UNEB ngishabire photo album 2003. Ku twabaire tukaba nitwijuza omu forms turikwejunisa ekaraamu. Ku waabaire oija omu karaamu original ogitwara omu UNEB, UNEB egyakiira ogitwara na photo album harimu akashushani nambwenu nk'akangye naakenda kariyo. Hati photo album eine emwe ekeguma omu UNEB endiijo eija aha ishomero. Hati ekyo nakyo nkishabire UNEB. Ekya kashatu, ishomero eri yaashomiiremu ndishabire ei turikweta examination card. Naabashaba result correction form. Ku haakuba hariho ekyabaireho ahari X na X, eishomero obu ryayakiira results, ndimpandiikira rigira ngu hakabaho eki n'eki n'eki, nainga shi ekyo ninza kukitunga kuruga omu UNEB. Bwanyima y'ebi byona, Nelson Karuhanga nashoboorora ngu we ekigyendererwa kye eky'okutayo za petishoni ezi tizi by'obutegyeki kandi tihaine ahu ayetsimbire. Twayongyerayo n'okuronda Atwine James ou abaingi barikumanya nka King James kandi ogu yaatushoboorora ngu tari mu ihanga kandi yaatuhamisiriza ngu ku araaheze kugaruka naaza kwija aha ashoboorore abanya Uganda ebirikugyenda omu maisho. Ndi Job Kato ahabwa Tayari West.